buradan çıkaracağım. Ne pahasına olursa olsun çıkaracağım seni buradan. Kaç nefes var bu memlekette? Hepsine yetecek misin? Seninki sevda değil, merhamet. Bu şerefsiz Yiğit'i almaz değil mi? Yok alamaz. Tahir böyle bir şey asla izin vermez. Yiğit'i götüreyim usta. Gebereceksin Vedat! Seni buraya gömeceğim! Yiğit? Kuyruğunu kıstırmış uyuz it gibi nereye kaçarsın? Nereye gitsen peşindeyim ulan! Oğlum nerede Vedat?